Silchar-a kan hung enkawl dingin kan hung a. Tu khawm lem chu, chuong chu kha kan na kan tiin kan va hril tung naw khawmin vawizan hin hieng hi ei lo tut ta. Hin chu ka pu Pi Ronald kha Silchar-a ei u le nauhai, Hmar welfare hai ei hril tir naw chun, ei kha del chun iengkhawm thaw thei nei naw ding a nih ka ti a. Chuong chun ama khawmin ei hriet tirin chuong chun nangni khawm hi laia umtuhai po po khawmin in hmangaina, Krista hmangaina, in inṭawmpuina kan chunga in hung suklang hi lawmum le ropui hi kan ti tak zet el a. Hienghai po po hi mihriem in hmangaina ei thaw ding ni sienla chu ei thaw thei ding a ni naw a. Krista hmangaina min ṭawmpuitu a, ka pa ruong hung sultuhai po po in mimal chung senga lawmthu ka hril seng naw khawmin vawizan huna lawmthu ka hung hril hi lawm taka in mi pawm pek dingin ka hei nuom a. In chunga, kan chunga in thil thaw ṭhathai po po hi kan rul seng naw cheu a. Chung Pathienin malsawmin ṭhuoi sienla cheu. Mihai ta dinga malsawmna intluntu le mihai ta dinga damna.